Lungh ndiev nyei nyungc-nyungc sic se kungx morngh hnaangx. Maaih gunv duqv nzengc lungh ndiev se maaih lamh longc. Taux hnoi meih doix yie maaih dorh duqv haaix nyungc. Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Corc nyormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maaih ziex duqv longc faix jiex. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuv Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc waac ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh fai? Nyormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuv Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc waac ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh fai? Nyormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo dauh dauh duqv baengh orn, longx hnyouv haic mbuo aengx duqv yiem naaiv buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx. Tov zorqv yietv taux yietc zungv fin-saeng. Ih muonz za'gengh longx hnyouv haic mbuo aengx maaih saeng-biauh gorx daaih caux jienv mbuo, juangc jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei maengc liuz dorh jienv ninh taux ih zanc fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Za'gengh longx haic. Ndau wuov ih hitv norm ziangh hoc nor, tov mbuo yietc fin-saeng gorngv deix zorqv yietv deix mienh muoz-doic oc. Fin-saeng aac, kaeqv fuqv fin-saeng, tov fin-saeng zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Laengz zingh oc. Duqv zorqv yietv mienh muoz yiem naaiv mbuo nyei mienh dienx taaih oc, mienh lunx mienh dienx taaih. Yaac zorqv yietv mbuo yietc ziex dauh nyei youz muoc yiem naaiv yietc zungv benx fin-saeng maaih. Laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh doic ih hnoi. Ndau wuov, yie buatc ndau wuov ih hnoi Sen ninh jiez gorn ninh gorngv duqv ba'laqc, ndau wuov ba'laqc zietc haic nyei, haiz ninh gorngv duqv ba'laqc zietc haic, za'gengh hnangv janx-baeng gorngv waac nor ndengh ndengh nyei, za'gengh gorngv duqv ba'laqc zietc haic oc. Hnangv daaih weic zuqc mbuo zuqc ninh gamh nziex ndau wuov saeng-biauv youz fai, ninh gorngv duqv zuqc naaic zietc haic oc. Ninh nor hnangv daaih ih muonz aqv, Sen oix zuqc suei lorqc, weic zuqc ndau wuov saeng-biauv youz ninh daaih nor ninh maaih waac-puix, nzungh puix, waac-gapv fai nzungh gapv wuov oc, ninh gorngv haih haic. Naaiv hnangv daaih Sen gorngv maiv hingh. Ninh naaiv dangh mbuo hnangv daaih mbuo maaih ziangh hoc nor nziex duqv muangx deix ndau wuov waac-puix fai nzungh puix wuov. Benx yietc dauh za'gengh liouc taux deix jauv Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh. Longc hnyouv haic oc, hei zipv, hei zipv duqv bieqc daaih naaiv yie mienh dienx taaih. Gorngv nzengc mbuo naaiv oc, laengz zingh. Laengz zingh oc fin-saeng. Zeiz nyei, ih muonz nor yietc zungv bun saeng-biauv gorx gorngv nzungh puix, gorngv aengx camv deix nor, yie aengx jamv nangv deix. Laengz zingh oc fin-saeng, yaac mangc duqv buatc nyei aqv. Hnangv nor tov wuov doz fin-saeng zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic oc. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, maaih ziouv nyei bou, maaih dongh cien nyei doic. Lengc jeiv jiex ih muonz maaih naaiv Ziux Saeng-Biauv Youz zipv dongh wuov yie mbuo nyei doic juangc cuotv dienx taaih nyei waac. Jiez sin jienv ziangh hoc daaih caux yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz, zorqv yietv taux youz oc. Fih hnangv nyei zorqv yietv taux yietc zungv dongh liouh hnyouv, caux hnyouv, liuz gan jienv yie mbuo Iu-Mienh mienh lunx nyei dienx taaih, liuz zorqv yietv taux yietc zungv, liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac ziux goux jienv mbuo maaih norm ziangh hoc longx nyei buangh doic jiex naaiv dienx taaih, liuz bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gaax ih muonz dongh naaiv Ziux Saeng-Biauv Youz nyei maengc hnangv haaix nor, hnamv jienv Ziouv longc ninh daaih taux ih muonz, sienx gorngv maaih camv nyungc haih orn hnyouv taux mbuo mouz dauh nyei orqc. Tov zorqv yietc zungv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, borqv jienv ziangh hoc aengx tov Guei Sen fin-saeng zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Tov bun ganh dauh diqv dien oc, weic zuqc yie zorqv nyei video faaux mv gaengh ziangx. Yie mbenc jienv diuh video bun meih mbuo yietc zungv mangc gaax zoux nyungc gong nor. Nor laengz zingh fin-saeng oc. Yie mbuo zuov jienv hnyouv, zuov jienv mangc fin-saeng nyei ndau wuov video, mv duqv hnamv yiem m'nqorngv mv duqv haaix nyungc video oix mangc haic. Nor se nor laengz zingh oc. Ih nor bun, tov bun dorh naaiv oc. Zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Zorqv yietv oc. Zorqv yietv yietc zungv, zorqv yietv yietc zungv fin-saeng yiem naaiv maaih ziex dauh ih muonz. Gorngv mbuo buatc jienv yiem naaiv nor za'gengh camv nyei buatc, mbuo ih muonz mbuo buatc mbuo nzoih nyei yaac zorng hnyouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh beu jienv goux jienv mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei. Mbuo yietc dauh yiem yietc norm dorngx mv baac ih hnoi se buatc mbuo hmien nzaang nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx tov zorqv yietv taux Saeng-Biauv Youz oc. A'hneiv haic oc, a'hneiv haic, aengx zuov jienv muangx hnangv fin-saeng gorngv nor, zuov jienv muangx nzungh gapv ih muonz. Laengz zingh oc. O, aav lamh heuc li zorqv yietv mienh muoz-doic li cuotv ndaangc nyei aqv. Hnangv nor mbuo Saeng-Biauv Gorx aac, tov Saeng-Biauv Gorx koi meih nyei micro daaih zorqv yietv deix yaac biux mengh diqv dien meih ganh bun yie mbuo duqv hiuv yiem haaix nyei nangv nangv deix oc. Laengz zingh. Hnamv daaih nangv nor longc 15 buonc duqv saah? Gorngv waac jiu tong ndaangc, dangh maaih maanc nqa'haav borqv jienv mingh, maaih ziex nyungc. Mv baac gorngv jiu, laengz zingh oc. Yie se Ziouc Saeng-Biauv. Yie yiem naaiv haengh jiu-baang oc, yiem wuov Cao Bằng saengv, yiem mbuo Việt Nam guoqv liuz. Laengz zingh tov zorqv yietv mbuo yietc zuangx caux ziex dauh fin-saeng caux gorx-kaeqv fin-saeng caux ziex dauh oc, caux jienv yietc zungv mbuo mangc nyei mienh. Laengz zingh oc. Haaix gorngv naaiv haengh yie haaix ndorm hiuv nor, ih hiuv duqv gorngv wuom yiemx haaix norm dorngx nor yie mbuo hiuv loh. Ih zanc gorngv wuom yiemx haaix norm dorngx nor se wuom mv daaih yiemx naaiv haengh naaiv. Yiem taux ndiev mbaac lom aqv oc. Taux mbaac lom naaiv. Fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx yie zorqv nyei video faaux oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov saeng-biauv gorx hnamv daaih aav dangh nor, mienh muoz-doic aac, mbuo tengx jienv chia sẻ oc. Ih muonz nor za'gengh maaih zingh ginx orn hnyouv haic. Liuz nor yie mbuo yaac yiem fatv nyei mv baac gengh hiuv duqv nyei maengc hnangv haaix norm. Ih muonz gengh longx haic nyei qangx, mbuo lomh nzoih duqv haiz duqv hiuv. Tov Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh zoux gong bun mbuo nyei hnyouv haih duqv ndau wuov ninh nyei zingh ginx waac daaih tengx jienv mbuo, fongv jienv mbuo, dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaiv nor, laengz zingh yie ganh nyei buonv-sin nor, yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo baengh orn. Ndau wuov aav dangh nor tov fin-saeng buang mbuo bungx diuh nzung oc. Hnangv naaiv nor, wuov, se naaic bun wuov guei sen fin-saeng gengh duqv gorngv niaa, janx ninh gorngv bun nqa'haav nor wuov. Oc, gengh zien oc, tov zuiz oc fin-saeng aac. Yie gorngv seix gaax naaic aav dangh fin-saeng aac. Aengx maaih li caux jienv oc. Hnangv naaic yie tov gorngv ndaangc maah. Ndaangc jiex se tov zorqv yie gaeqv fuqv fin-saeng, wuonh doz fin-saeng, ih muonz caux jienv maaih mbuo nyei maaih dauh gorx oc, saeng-biauv gorx, Naaiv caux Sen aengx caux Li oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se laengz zingh Ziouv nyei en zanc corc yiem Naamh Bung nyei liuz, duqv taux naaiv ndangv naaiv se jiu-baang duqv juangc jienv fin-saeng mbuo jiu tong daux gaux lo haaix liuz yaac maaih qangx duqv mbenc Ziouv nyei waac yiem naaiv ndangv naaiv se jiu-baang. Naaiv se benx Ziouv nyei en, domh en bun taux yie ganh. Liuz jiex daaih nor yaac duqv mingh deix ndeic zoux gong lo haaix. Liuz tov fin-saeng tengx zorqv nyei video faaux oc. Ok, ziangx mi'aqv fin-saeng aac. Ok. Naaiv se yaac maaih yietc norm nyungc zeiv nyei longx nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbiauh yangh nzengc aqv liuz, gaatv nyei mienh fai mborqv mbiauh nyei mienh yaac zoqc nyei. Hnangv naaic nor yaac maaih eix leiz mingh taux lingh wuonh wuov bung. Yie jiex daaih nor, buatc taux naaiv mbuo yiem Naamh Bung naaiv corc maaih mienh yiem nitv leiz-baaix biauv fatv nyei, mv baac corc mv gaengh sienx Ziouv. Liuz daux gaux jienv tov Ziouv korv-lienh bun yietc zungv mbuo Iu-Mienh hiuv duqv kuv fienx liuz, liuz aqv daaux nqaang nzuonx daaih sienx Ziouv. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie zoux nyei gong, liuz laengz zingh Ziouv nyei en, yie tov gorngv nzengc njiec mbuo naaiv oc. Tov bun qangx ganh dauh. Aamen. Laengz zingh oc fin-saeng, bun yie mbuo buatc norm video nangv nyei, mv baac buatc mienh zoux gong henv gau. Hnamv daaih fin-saeng yaac hnangv laaic henv nor, gengh zien buatc yiem zien-zien nyei fai gorngv taux lingh wuonh nyei jauv nor, gengh zien longx haic, qiemx zuqc mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz-doic. Hnangv naaiv nor, Li aac, jang yie mbuo gorngv heuc Li zorqv yietv mienh muoz-doic hnangv nor, Li cuotv mingh hiuv duqv, hiuv aengx daaih duqv nyei fai oc. O, laengz zingh, laengz zingh camv. Yie nyei internet ndutv mingh. Laengz zingh Ziouv, yie nor, yie yiem naaiv mungv yaac hoqc jienv gong yiem naaiv jiu-baang yietc zungv se longx nyei. Aengx tov zorqv yietv taux mbuo dauh dauh Ziouv nyei bou yiem naaiv caux yietc zungv mienh muoz-doic jungx mangc jienv dienx taaih ih muonz. Za'gengh haiz yietc norm leiz-baaix jiex mingh siepv gau. Hitv haiz ninh dorh ninh mbuo gorngv yiem naaiv bieqc 10 hlaax orqc. Yietc hnoi jiex yaac siepv, daaih zoux mv duqv haaix nyungc, mv baac yietc norm leiz-baaix jiex mingh siepv nyei liuz, laengz zingh Ziouv mangc jiex daaih Ziouv ziouc goux jienv yietc hnoi yietc hnoi siang yaac duqv Ziouv ziouc goux jienv maaih baengh orn. longx nyei orqc. Yie yiem naaiv se longx nyei. Mv maaih haaix nyungc siang cuotv daaih. Aeqv, laengz zingh Ziouv. Aeqv, yie nyei se hnangv naaiv hnangv oc. Aeqv, laengz zingh tov jiex ziangh hoc bun Gauh Sen. Aamen. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv duqv zorqv yietv taux mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Facebook, YouTube. Ih muonz nor aengx yietc nzunc oc, tov mienh muoz-doic tengx jienv chia sẻ. Aav dangh mbuo duqv muangx haiz Seng-Biauv Gorx nyei nzung puix. Hnangv naaiv nor jiex ndaangc nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei qangx. Tov Guei Sen fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Mbuo lomh nzoih gapv jienv daux gaux oc. Ceng haic mbuo lungh zaangc Diex, dongh hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv, meih puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, meih longx haic bun taux yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh. Ih muonz yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, juangc jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic jiu tong, weic juangc jienv hoqc duqv nyei waac, weic laanh orn laanh nyei hnyouv, weic daux gaux ziouc Ziouv tengx mbuo. Ziouv aac, ih muonz yaac benx longx haic nyei qangx, meih duqv dorh naaiv Seng-Biauv Gorx daaih caux jienv yie mbuo yietc zungv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Ziouv aac, naaiv se benx dengc jeiv nyei qangx, yaac maaih nyungc zeiv longx nyei bun taux nyiec nyei mienh caux jienv mienh lunx mienh. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo yiem ih muonz, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv Ziouv nyei en, duqv Ziouv nyei fuqv. Tov Ziouv ganh dorh njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo, mbuo borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo aengx juangc jienv muangx yietc diuh nzung orqc. Tov fin-saeng tengx mbuo oc. Ok, duqv nyei oc, mbuo muangx diuh nzung. Se naaiv hnamv daaih jangx jiez gorn mbuo bungx nzung mingh, za'gengh bungx nzung fai? Hnangv daaih mbuo mv bungx nzung maah. O, hnangv nor duqv nyei oc, fin-saeng aac. Jangx mbuo duqv muangx nzung nyei, se gorngv mbuo aengx muangx diuh nor yaac longx haic nyei, mv baac mv muangx yaac duqv. Hnangv naaiv nor mbuo tov juix ziangh hoc bun Seng-Biauv Gorx oc, norm ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih camv nyei. Ih muonz nor Seng-Biauv Gorx nor oix daaih baaux nzung, gorngv nzung puix, ninh gorngv zingh ginx bun mbuo. Hnangv naaiv nor tov Seng-Biauv Gorx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo caux ziex dauh juangc jienv dengv dienx taaih nyei gong, bun qangx longx haic yie duqv lengc jeiv nyei aengx daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih. Se naaic hnangv naaic yie horpc zuqc gorngv haaix nyungc ndaangc aac? Gorngv jiex taux hnangv doic ndaangc. Laengz zingh oc, yie se dongh wuov jiez gorn corc faix nyei ziangh hoc naaic wuov, domh mienh daaih yaac mingh guangc mienv nor, ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix daaih yaac caux jienv mingh. Liuz yie yaac daaih fih hnangv nyei yaac caux jienv mingh. Liuz hlo daaih nor dorng jaa yie maaih buo muoz fu'jueiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv nyei fuqv bun yie hnangv naaic. Yie ganh zipv Ziouv nyei jauv se yiem wuov 2014 wuov hnyangx duqv zipv Ziouv daaih. Corc faix nor gan jienv mingh. Domh mienh mingh zoux leiz-baaix mbuo yaac gan jienv mingh, mv baac mv jiex zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh hnangv naaic wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv yie, ih zanc yie corc duqv juangc jienv jiu-baang zoux gong yiem wuov jiu-baang, tengx jiu-baang nanv deix zinh koux yiem jiu-baang. Liuz laengz zingh oc. Liuz nor, ndau wuov, haiz gorngv youz nyei ndau wuov m'sieqv dorn yiem naaic fatv nyei fai, yie mbuo buatc deix hmien fai ninh ga'nziex cuotv fai? Guon jienv ga'loh ninh mbuo mv haiz mi'aqv. Ninh gorngv ninh mv haih gorngv haaix nyungc nor, ninh daaih mingh bueix njormh ndaangc. Ok, nor mbenc jienv dangh aengx gorngv deix wuov, zingh ginx nyei jauv maaih haaix nor bun sen. Hnangv nor, ih hitv norm mbuo zinh ndaangc jangx mbuo gorngv camv haic, gorngv taux nzung puix nyei jauv. Hnangv nor mbuo oix muangx Seng-Biauv Gorx nor baaux nzung ndaangc oc. Hnangv naaic laengz zingh oc. Yiem A'hmuangx duqv ndaangc Sen, Youz Sen duqv bun fienx daaih gorngv mbenc jienv, heuc yie caux jienv bieqc wuov dienx taaih naaiv gorngv waac. Hnangv yie mbenc jienv liuz, ih ndorm yie gorngv, ov nor, oix zuqc mbenc jienv deix nziex maaih ziangh hoc naaic, fin-saeng mbuo ziex dauh fin-saeng mbuo heuc gorngv deix nor, yie mbenc jienv deix daaih liuz, dangh wuov maaih deix dongh ndaangc duqv gorngv jiex nyei mv baac aengx gorngv yietc nzunc, mv baac maaih i jauv, mv jauv se maaih biaa norm nzaangc, wuov jauv maaih buo, yietc kang maaih buo norm nzaangc, yietc zungv maaih juqv norm nzaangc nor. Daaih mv maaih wuov nzung nyei, da'baaih nyei qiex nor, daaih kungx gorngv waac hnangv. Yie tov gorngv oc. Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv Ziouv liepc jiez daaih. Liepc jiez benx norm gorn, yiem meiv taaih benx dorn. Cuotv gunv zoux gunv jangv, hnangv koiv nyei wuom miangv. Dorh jienv kuv fienx mingh, Ziouv gong maiv dungx dingh. Zunh mingh gormx lungh ndiev, bun mienh maiv zuqc diev. Zuqc zoux zuiz nyei nouh, ziangh maengc maiv njien-youh. Haiz liuz gaanv jienv sienx, maiv dungx zuoqv fai pienx. Guangc nzengc zuiz nyei jauv, maiv dungx aengx la'nyauv. Zipv Ziouv benx njoux en, dongh mbuo yiem baamh gen. Zorqv maengc fungx bun Ziouv, zipv ninh yiem mbuo hnyouv. Naaiv se dongh ih ndorm yie mbenc daaih nyei oc. Liuz aengx maaih deix nor yiem wuov loz nyei oc. Yie tov gorngv deix mbuo juangc jienv muangx zaah jienv eix leiz mingh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo hnyouv mbenc jienv daaih gengh maiv ngaih, daaih taux dorngx duqv lungh hlorngx bieqc taux biauv maiv la'nyauv. Guon jienv dienx maiv fungx fienx mbenc jienv dau, dungx nzuih mau haiz waac-naaic hnamv duqv zaaic, zuqc lorz qangx dau taux ziangx, maaih lengc jeiv gunv a'hneiv, duqv baaux nzung baaux taux sung, dungx an hnyouv maiv ceng Ziouv. Dongh jiex daaih za'gengh maaih ziex nyungc kouv maiv henh hnyouv. Buangh domh nziaaux yiem koiv faaux maaih dauh baav, maiv gaux qaqv zuqc ndortv maengc cuotv daaih nqaengc. Hnangv Ging-Sou duqv Ziouv bou douc waac ndaangc wuov deix nzaangc, maaih domh jaax mborqv ziex hlaax, maaih domh mbiungc caux ziex nyungc wuom-mbeux hlo guaatv gengh ndo, maaih wuon-baengc cuotv duqv nqaengc, maaih douz zieqc taux sekv nzieqc, buatc gamh nziex corc tauv qiex, fingx nzuonx daaih maiv dungx ngaih, maiv dungx zuoqv, gengh maiv nduov, maiv dungx dingh, nzauh maiv hingh, gaanv siepv deix, gaengh jiex seix. Corc maaih maengc dungx hnyouv ngaengc, nzauh heix zaih mbuo maiv haih aengx daaux nqaang tau duqv jaa. Biaux ndutv zuiz maiv nyiemv nguiz, m'sieqv guanh maiv go hanh, duqv bungx hnyouv weic maaih Ziouv. Dorh ninh bou mbenc jienv sou, yiem go faaux bieqc daaih njaaux. Mbuo bieqc hnyouv yiem sienx Ziouv benx auv-janx hnangv njiec an nyei mba'hnoi zuqc guangc nqoi. Dongh waac-muonc maiv horpc luonc, zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv, zuqc zoux dang bun lunx nzang. Naaiv se laengz zingh ndaangc wuov yie duqv juix mingh bun wuov tin en dorc nyei, ninh mbuo mingh koi m'sieqv wuic nor, yie zorqv daaih zorc bieqc wuov m'sieqv wuic wuov bung caux zorpc jienv wuov ndaangc mienh lunx wuic yiem yie mbuo naaiv Cao Bằng nyei dorngx wuov oc. Laengz zingh naaiv se yietc zungv. Wow. Laengz zingh oc. Mienh muoz-doic yietc zungv haiz hnangv haaix norm, se gorngv mbuo hnamv jienv gorngv aengx maaih deix nzox nzung nor, mv hiuv duqv mv diuh nzung hnangv haaix nor, tiux bieqc mbuo nyei mba'nziu fai tiux bieqc mbuo nyei hnyouv hnangv haaix. Naaiv se gorngv nzung nqaai hnangv mv baac gengh haiz kuh muangx gorx. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh tipv cong-mengh bun gorx aengx haih zoux camv jienv mingh. Mv baac nor hitv nyei qangx nor, gorx nyei, tov gorx gorngv zingh ginx oc. Ndaangc gorx gorngv duqv sienx Ziouv yiem faix liuz nor, oix hiuv duqv gorx sienx Ziouv yiem haaix norm qangx liuz, duqv haaix norm qangx liuz daaih, gorx hnangv haaix norm fungx maengc fu-sux Tin-Hungh. Yie mbuo oix hiuv deix mv deix. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Yie ganh nyei maengc nor, yie duqv doqc nzengc sou 12 nzangh nor, yie hnamv jienv gorngv, yie oix mingh wuov, mingh bieqc baeng bieiv wuov bung, mingh hoqc wuov bung liuz mingh hoqc daaih nor, mingh caux hungh jaa zoux gong mv baac Tin-Hungh nyei eix naaic mv oix bun yie mingh. Liuz nqa'haav naaic yie gan jienv wuov dauh wuov janx-baeng bieiv mingh taux ndiev Bắc Ninh oc, mingh nitv Hà Nội wuov, mingh wuov ti liuz yie laaic duqv, ov, naaiv nzunc naaic yie zoux yie nyei sou naaic zoux nzengc aqv, zoux ziangx aqv, ndongc haaix yaac zuqc taux 90 buonc mingh. Mv baac nqa'haav zoux ziangx sou ninh cuotv daaih nor, ov, jangx zuqc naaiv ih hnoi mbuo zoux dorngc mingh ganh bung meih naaiv. Liuz naaiv daaih nqa'haav ninh nzuonx daaih liuz nor, nqa'haav dauh janx-baeng bieiv naaic gorngv, se gorngv meih oix mingh nor, meih caux jienv yie mingh wuov Cao Bằng saengv mingh, yie borng meih. Liuz nqa'haav Tin-Hungh nyei za'eix bun yie hiuv buatc hiuv duqv gorngv, ov, naaic mv zeiz Tin-Hungh ginv yie nyei gong. Liuz yie nyei gong naaic mv zeiz mingh naaic bung. Liuz nqa'haav naaic yie duqv mingh caux jienv guei luoqc fin-saeng, wuov fin-saeng dienx yiem wuov Hà Nội wuov. Wuov zanc ninh caux zoux gong yiem Thái Nguyên saengv nor, ninh gorngv heuc yie mingh caux jienv ninh mingh zoux gong faan sou yiem mbuo. Liuz nor yiem mingh nyei ziangh hoc naaic maaih nzunc baav naaic buangh ziex nyungc kouv nyei oc. Mbuo haiz buangh ziex nyungc kouv nyei mv baac laengz zingh duqv wuov guei luoqc fin-saeng nyei waac orn yie gorngv, Saeng-Biaa youz aac, meih mingh zoux gong nyei ziangh hoc naaic, maaih nzunc baav naaic Saadaan zoux nyei gong naaic yangh ziex diuh jauv daaih. Maaih deix naaic yangh hmuangv doic, maaih deix naaic yangh wuov jiu-baang doic, maaih deix yangh, maaih deix gan mbuo nyei aapv eix daaih. Ninh hnangv naaic liuz yie duqv ninh nyei waac orn yie nyei hnyouv liuz nqa'haav yie aengx duqv goiv hnyouv, duqv longc hnyouv gan jienv Ziouv mingh liuz hnangv naaic. Nqa'haav duqv Ziouv dorh jienv yie liuz nqa'haav yie yiem 2016 wuov hnyangx oc, 16 wuov hnyangx yie gorngv dingc jienv oix mingh hoqc sou mv baac buangh nyei fu'jueiv, nyei auv corc ngaam yungz duqv fu'jueiv. Liuz yaac taux ziangh hoc hoqc sou aqv. Hnangv naaic nor, yie gorngv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, tov bun nyei m'sieqv dorn yungz fu'jueiv ndaangc ziangh hoc yie mingh hoqc sou. Hnangv naaic liuz nqa'haav za'gengh buatc Ziouv dau nyei daux gaux waac nor buatc nyei m'sieqv dorn naaic yungz fu'jueiv ndaangc yie mingh hoqc sou nduoh hnoi. Liuz nqa'haav gengh duqv caux jienv mingh hoqc sou. Wuov zanc naaic, mv baac wuov zanc yie mv za'gengh gorngv ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh lorqc. Wuov zanc naaic hnamv jienv mbuo gorngv, buatc ninh mbuo dorh jiu-baang benx fin-saeng naaic oix gau, buatc ninh mbuo benx wuov fin-saeng goux jiu-baang naaic buatc kuh gau, mv baac nqa'haav mingh hoqc, njiec taux hoqc sou liuz daaih bieqc hnyouv gorngv, ov, naaic mbuo nyei gong naaic mingh dorngc jauv mi'aqv. Mbuo mingh hoqc sou naaic mv zeiz gorngv oix hoqc nzuonx daaih benx fin-saeng goux jiu-baang, mv baac da'yietv naaic hoqc daaih bun mbuo ganh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac ndaangc. Da'nyeic daaih nor, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo yaac haih tengx duqv mienh. Se gorngv benx jiu-baang doic mbuo haih laanh tengx laanh bun mbuo nyei sienx fim henv faaux. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei bou nor, mbuo haih longc mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv, bun jiu-baang doic haih duqv henv faaux. Yietc nyungc se mv zeiz gorngv mbuo benx fin-saeng fai benx jiu-baang mienh, jiu-baang bieiv fai haaix nyungc mbuo cingx daaih haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mv gunv mbuo benx jiu-baang doic fai mbuo yiem njiec haaix yiemc mienh, mbuo yaac se gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem wuov yiemc mienh naaic, mbuo oix zuqc lorz qangx wuov tengx mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei juangc laangc mienh, dongh maaih deix mv gaengh haiz Ziouv nyei mienh. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo oix zuqc hnangv naaic nor tengx jiu-baang. Liuz yiem naaic daaih ninh yie cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, o, naaic ndaangc naaic yie daaih oix mingh hoqc sou naaic mv zeiz gorngv za'gengh oix hoqc, oix fu-sux Ziouv. Mv baac mingh naaic hoqc naaiv weic bun mbuo duqv gorngv maaih mengh gorngv duqv bieqc horqc nyei mienh, yaac duqv hoqc ziangx sou nyei mienh nzuonx daaih mbuo haih zoux ziex nyungc gong. Mv baac nqa'haav naaic bieqc hnyouv taux gorngv, o, naaic mbuo mingh hoqc ziangx naaic nzuonx daaih fu-sux Ziouv duqv aqv. Mv longc jienv gorngv mbuo yiem benx haaix kang mienh. Hnangv naaic, yiem naaic daaih cingx daaih mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo horpc zuqc mingh nyei se mbuo mv gunv yiem haaix norm dorngx mbuo yaac haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc Ziouv longc nor mbuo haih juangc jienv ceix jiu-baang mingh hnangv naaic. Liuz nqa'haav daaih, daaih ei jienv jiu-baang mbenc daaih nyei leiz naaic, ei jienv fu-sux jienv mingh hnangv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc. Daaih nangv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx gorngv taux gorx nyei zingh ginx liuz duqv mingh hoqc sou. Mv baac nor, yie mbuo yaac aengx hiuv deix nor, ih ndaangc nor, yie buatc gorx mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Tov gorngv gorx mbuo sienx Tin-Hungh naaic, yie mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Liuz nor, buatc za'gengh ziepc zuoqv gorx taux ih jaax yaac buatc gorx fu-sux Tin-Hungh. Liuz nor, gorx gorngv a'jang mingh hoqc sou nzuonx daaih. Liuz nor ih hitv gorx zoux deix haaix nyungc yiem jiu-baang fai hmuangv doic zoux yie haaix nyungc ih hitv nyungc? Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Tin-Hungh mv nqemh mbuo, mv nqemh yie nor, wuov juangc jienv jiu-baang benx fu-sux gong nor, yie benx yiem wuov goux yiem zinh koux yiem jiu-baang wuov bung oc. Laengz zingh oc. Gorngv taux deix ndo wuov jiu-baang ndo wuov nyei, yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv haengx jiu-baang oc. Naaiv haengx jiu-baang se maaih mienh camv nyei dongh mbuo hiuv nyei, maaih camv laanh nyei hiuv nyei, fin-saeng yaac hiuv nyei. Liuz nor, gorngv taux deix jiu-baang mv douc hnangv nor, jiu-baang hnangv nor lorz haaix, dauh dauh baengh orn njien-youh fai hnangv nor gorngv taux deix jiu-baang bun mbuo duqv hiuv deix maah. Naaiv haengx jiu-baang naaiv hnangv daaih mienh hiuv camv haic lorqc. Laengz zingh fin-saeng oc. Gorngv taux jiu-baang nor yaac gengh haiz maaih ziex nyungc qiemx zuqc daux gaux weic nyei. Weic zuqc jiu-baang nor maaih ziangh hoc naaic, yie ganh yaac daaih haiz orn hnyouv camv gau maaih ziangh hoc naaic. Jiu-baang buatc haaix dauh yaac hnamv Ziouv, haaix dauh yaac fu-sux Ziouv. Mv baac maaih ziangh hoc naaic buatc jiu-baang naaic zuqc jienv njiec, hei jienv njiec. Buatc jienv zien souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor maaih ziex dauh hnangv. Yietc dongh wuov maaih ziex dauh mbuo buatc jiez gorn naaic hnamv Ziouv, longc hnyouv fu-sux Ziouv, longc qaqv fu-sux Ziouv deix nor, maaih dauh baav naaic yiem mbuo nyei jiu-baang nor yaac buatc ninh mbuo mau njiec liuz, qiemx zuqc mbuo camv norm dorngx nyei jiu-baang caux jienv yietc zungv daux gaux weic oc. Ih zanc jiu-baang maaih mbu'ziex huov mienh, maaih mbu'ziex laanh mienh jiu-baang, naaiv haengx jiu-baang. Jiu-baang nor maaih 64 huov. Liuz nor yietc zungv nor maaih daaih 200-300 mienh nyei dorngx. Daaih yietc zungv daaih zoux jienv leiz-baaix mingh oc, longc hnyouv haic. Naaiv haengx jiu-baang hiuv yaac laengz zingh ndo wuov saeng-biauv youz dongh zoux deix waac ndo wuov puix gorngv taux deix dienx taaih haih zunc kuv fienx gormx lungh ndiev. Naaiv cingx jangx haiz ndo wuov, yie se zuotc duqv nyungc waac meih gorngv, meih gorngv i joux waac meih gorngv wuov, waac-gapv se maaih juqv joux waac, aengx cingx maaih buo joux waac zeiz fai? Yie buatc da'yietv wuov norm nor yie muangx nor haaix jangx gorngv benx juqv joux waac. Liuz naaiv da'nyeic diuh nzung, da'nyeic wuov norm waac-gapv naaic gorngv maaih haaix jangx benx buo joux waac, yie hnamv daaih zeiz nyei fai zeiz nyei saah? Da'yietv norm, da'yietv wuov kang nor maaih biaa joux, da'nyeic wuov kang, da'nyeic wuov kang nor maaih buo joux. Mv baac se gorngv mbuo haih gorngv puix duqv borqv duqv nor, da'yietv wuov kang ninh oix zuqc maaih 10 norm waac gapv daaih ninh cingx daaih duqv liuz. Da'nyeic wuov norm nor maaih juqv norm naaiv daaih puix duqv. Ndo wuov hnamv daaih yie naaiv mienh oix zuqc hoqc deix, se gorngv hoqc deix nor yie mbuo haih gapv duqv oix zuqc mbu'ziex joux waac cingx daaih fiev gorngv duqv benx waac-puix nyei, waac dapv jienv mbu'ziex joux waac. Meih gorngv maaih 10 joux fai, zuqc maaih 10 norm waac fai? Zeiz nyei, zuqc maaih 10 norm waac. Se gorngv mbuo gorngv dauh joux mingh faaux hlang nor, da'nyeic joux yaac daaih oix zuqc mingh lengh gu hnangv wuov. Liuz, wuov deix juqv joux naaiv daaih fih hnangv naaic nor. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh haaix dauh zoux waac-puix nor zuqc gorngv taux 10 joux fai juqv joux. Mbuo nyei fin-saeng, wuonh doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng fai Muoc Li dorc naaic, mbuo maiv nyungc oix hiuv deix ninh nyei maengc dongh mbuo jangx ninh gorngv gaengh taux nyei nyungc nor, mbuo naaic deix ninh, liuz ninh haih mbuox mbuo yaac duqv lomh nzoih duqv muangx. Yie tov naaic ndaangc oc. Yie zueiz lauh yie muangx liuz yie oix naaic. Yie mbuo maaih yietc nyungc doix yie, hiuv duqv wuov saeng-biauv youz duqv ziex hnyangx mi'aqv. O, laengz zingh oc. Yie duqv 31 hnyangx aqv. O, ok. 31 hnyangx. Liuz, mbuo deix yie oix caangv naaic ndaangc weic zuqc yie buatc youz doix yie maaih buo muoc fu'jueiv. Hnangv naaic nor yie saeng-maanc tov ziangh hoc naaic, haaix youz buo norm waac naaic. Da'yietv norm waac naaic, yie naaic taux dongh wuov, youz a'jang gorngv taux buatc jiu-baang doic, mbuo nziaauc nyei doic fai mbuo hiuv nyei doic, juangc jienv fu-sux daaih lauh. Yie mv hiuv taux youz camv nor, mv baac yie haiz naaiv Wuonh Sen gorngv taux dongh ninh corc giuv nyei ziangh hoc oc, dongh ninh corc giuv nyei ziangh hoc, wuov youz meih faaux Wuonh Sen nyei biauv naaiv nziaauc camv nyei. Wuov zanc Wuonh Sen ninh zungv buatc youz meih fu-sux Ziouv daaih aqv. Liuz ninh aengx duqv mingh, Tin-Hungh aengx dorh ninh jiex naaiv jiex wuov buatc camv nyungc. Liuz dorh ninh ih zanc ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz mangc feix bung oc, mangc feix bung buatc mbuo nyei doic, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo ndorpc njiec, maaih deix ninh mbuo namx hnyouv. Liuz ih zanc mangc mingh wuov youz meih corc jorm hnyouv hnangv naaic nor. Liuz hitv youz meih ni, youz meih mangc dongh ga'hlen yaac hnangv naaic nor. Liuz hitv youz meih mangc mingh ndaangc meih hnangv haaix nor aengx funx mingh ndaangc nyungc. A'leiz se meih hnangv haaix nor aengx maaih hnyouv qaqv aengx fu-sux jienv mingh, weic zuqc se gorngv yiem yietc guanh fai yiem yietc norm jiu-baang naaic, nza'heix mbuo mv zeiz dongh wuov maaih zingh nyeic camv jiex. Wuov deix gauh maaih zingh nyeic, maaih deix nduov zungv mau njiec, mv baac mbuo ni yiem mbu'ndongx wuov deix wuov torngx oc, yiem mbu'ndongx wuov guanh fai wuov dauh, yaac mv gorngv yoic jiex ndaangc, liouc jiex ndaangc, yaac mv gorngv ba'laqc soqv njiec ga'ndiev. Mbuo yiem zong baengh ih norm ziangh hoc ni dongh mangc faaux mangc ga'hlen mangc njiec ninh mbuo naamh liuz ih naaiv youz meih hnangv nor mangc mingh ndaangc bung dorh mv gaengh cuotv nyei sic nor, youz meih oix meih hnangv haaix nor aengx jorm hnyouv fu-sux jienv mingh, maaih nyungc maaih hnyouv qaqv bun meih hnangv naaic nor zoux naaic. Da'yietv norm waac naaic. Laengz zingh wuonh doz fin-saeng naaic taux gorngv naaiv haaix nor hnamv mingh ndaangc, naaiv haaix nor longc qaqv mingh. Yietc zungv naaic se mv zeiz bangc kaux mbuo ganh nyei qaqv. Se gorngv bangc mbuo ganh nyei qaqv naaic mv haih duqv lauh. Yietc zungv naaic se bangc kaux Ziouv nyei qaqv hnangv. Ziouv bun Ziouv dorh jauv mbuo liuz mbuo yaac oix zuqc longc qaqv bun gan jienv Ziouv. Mbuo bangc kaux Ziouv nyei qaqv mbuo cingx daaih mingh duqv mbuo ndaangc maengc. Mv gunv ih zanc naaic mbuo buatc jiu-baang, haaix norm jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih mienh muoz naaic gengh oix weic ih jaax hnoi nyei nor maaih zinh nyaanh baeng mbuo camv haic, njien-youh nyei jauv camv haic. Ninh mbuo yaac oix zuqc longc qaqv bangc kaux Ziouv nyei qaqv mingh hnangv. Se gorngv bangc mbuo ganh nyei qaqv nor, hnamv daaih mv haih duqv mingh duqv lauh oc. Laengz zingh mv daaih dau mv gaengh ziangx wuonh doz fin-saeng nyei waac. Laengz zingh lorqc. Yie haiz hnangv naaic nor, dau gorngv waac, waac dau naaiv haiz zoux bun yie hnyouv nqaai nyungc aqv, buov hnyouv lorqc, dau duqv zuqc. Zeiz nyei, yie haiz dau hnangv naaic, yie ganh nor yie oix hnamv jienv youz dau hnangv naaic. Zeiz nyei, mbuo nyei qaqv mingh mv duqv, mv baac Ziouv mingh duqv orqc. Naaiv se da'yietv norm waac naaic, nza'heix da'yietv naaic camv jiex ndaangc, dangh zorqv ziouc camv. Hnangv naaic yie tov naaic yietc norm hnangv. Youz yungz buo muoz dingh aqv fai youz aengx yungz jienv mingh? Hnamv daaih Tin-Hungh bun nyei fuqv nor corc maaih camv nyei, mv baac zipv mbuo naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh gaux aqv. Yie hiuv, dongh yie hiuv duqv nor, mv zeiz saeng-biauv youz yungz mv zeiz, ninh nyei sieqv dorn yungz saah? Jiez gorn nor ninh oix zuqc maaih naaiv saeng-biauv youz. Hnangv naaic, laengz zingh oc. Laengz zingh yiem meih hnangv naaic nor se gorngv zeiz nyei, yaac bun fih hnangv bun taux yie gorx lorqc. Tin-Hungh nyei fuqv nor camv nyei, mv baac ih zanc nor sienx fim qaqv nor tov zipv mbuo naaiv hnangv. Buo muoz. Laengz zingh oc, yie nyei waac naaic caux daaih nyei waac hnangv naaic nor tov juix ziouc bun ganh dauh. Guei Sen fin-saeng, Hnamv haaix nyungc nyei fai? Hnamv nyei oc, mbenc jienv naaic nyei oc. Saeng-Biauv gorx, yie oix naaic nyei se zinh ndaangc gorx hnangv haaix nor lorz auv lorqc, weic zuqc ih zanc mienh lunx maaih camv nyei, mv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz auv longc aqv. Gorx zuqc gorngv deix mangc gaax hnangv haaix nor oc. Laengz zingh oc. Se gorngv bangc mbuo ganh hnangv maaih dauh jaax naaic yie, ninh gorngv, O, wuov nyungc meih yiem naaiv haengx nor, hnangv haaix nor mingh duqv taux wuov jiex Pi Lungh mingh longc auv aac? Yie mbuo gorngv, O, yie mbuo daaih mingh wuov, maaih nzunc baav mingh zoux Yesu cuotv seix nyei zipv fai wuov Yesu paan nangh nyei zipv nor, yie mbuo mingh daaih buangh doic nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv, O, ninh yaac benx sienx Ziouv nyei mienh nor. Yie mbuo daaih jimh jienv doic mingh hiuv duqv gorngv yaac horpc nyei nor, mbuo daaih tov Tin-Hungh bun mbuo duqv longc doic hnangv lorqc. Liuz, da'nyeic jiex waac naaic se naaic gaax gorx mbuo dorng jaa daaih yaac lauh ndaauv deix aqv. Gorx mbuo hmuangv doic naaic nzaeng jiex jaax nyei fai? Yietc liuz mv nzaeng lorqc. Leiz gorngv yietc liuz mv zuqc, yietc norm ziangh hoc mv nzaeng. Nzaeng nyei oc. Yietv nzaeng jaax liuz, haaix dauh laengz zoux horpc ndaangc? Maaih ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc jiez gorn. Maaih ziangh hoc nor, m'sieqv yaac oix zuqc jiez gorn nyei. Mv zeiz gorngv kungx zuov jienv ninh nor, ninh yaac aqc. Se gorngv ninh kungx zuov jienv mbuo nor, mbuo yaac aqc. Mv baac se gorngv mbuo haaix norm dorngx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc nor, mbuo oix zuqc nyienz deix. Se gorngv ninh dorngc nor, ninh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc yietc laanh nyienz deix nor. Mv baac ninh mbuo gorngv wienv caux nzormc naaic, haaix zanc caux bungx njiec deic-bung nor caux mbui nyei. Mv baac haaix zanc buatc mv haiz mbui nor, hiuv duqv gorngv norm wienv caux norm nzormc naaic yietc liuz mv longc aqv. Hnangv naaic hiuv duqv gorngv i hmuangv corc nzaeng nor se benx corc longc doic nyei naaiv. Yie naaic naaiv se weic zuqc dorng jaa mv gaengh lauh nyei, mv baac wuov wienv caux nzormc naaic mbui camv nyei oc. Ok, hnangv naaic nor, zuiz ziangh hoc bun ganh dauh oc. Yie tov gorngv deix dien wuov, hnamv jienv ih muonz wuov yiem meih ganh daaih oc. Gorngv maiv maaih haaix zanc gorngv mv nzaeng jaax, hnamv jienv ih muonz auv mv daaih mv zeiz weic nzaeng jaax butv qiex, auv kanh bueix ndaangc oc. Se longx nyei. Liuz gorngv taux yiem naaiv haengx faaux Pinc Longh se mv go ndongc haaix, hnangv daaih yiem 40 50 kilo. Tov mbuox youz dongh ih muonz yie mbuo cuotv jienv deix buo dauh, mv deix buo dauh dorn naaiv za'gengh ngaengc nqorngv ngaengc dingc aqv. Yie mbuo longc auv nor, cin lengh 2000 kilo oc. Wuonh Sen yaac hnangv naaic, Guei Sen yaac hnangv naaic, yie ganh yaac hnangv naaic. Gengh se go deix nyei. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Gorngv taux nor, yie mv fungc dingh aqv, oix zuqc cuotv qiex aqv. Za'gengh zien nyei, mv zeiz gorngv nqorngv ngaengc. A'jang yie haiz saeng-biauv gorx gorngv ziouc gorngv, jaa-naaic ninh gorngv mingh zoux Yesu cuotv seix zipv buangh. Yie hnamv daaih yie mbuo nor, mbuo buo dauh longc auv fai duqv m'sieqv dorn ndongc haaix go mv baac yie buatc yie ganh nyei nor, za'gengh zien Tin-Hungh dorh yie mingh, yie mv mingh ndiev maaih wuic, mienh lunx wuic nor, ih hiv yie mv gaengh longc auv, corc mv gaengh maaih mienh longc. Yie hnamv daaih hnangv naaic. Liuz nor yaac ganh nyei buonv-sin za'gengh zien buatc mienh lunx mienh, ninh mbuo zoux bieiv nyei mienh nor, ninh mbuo oix koi mienh lunx, mienh lunx nyei wuic daaih bun. Maaih deix fin-saeng gorngv, ninh mbuo mingh longc ga'nyiec gauh mv yaauc jiex hnangv naaic nor, mbuo naaiv haaix nor, mbuo tạo sân chơi bun mienh lunx nyungc, mv hiuv haih gorngv jauv waac. Mbuo lorz qangx bun ninh mbuo mingh buangh doic nyungc fai waac. Lorz zoux cuotv nyei qangx daaih bun mienh lunx buangh doic naaiv se oix orn mienh lunx mienh oc. Mbuo mv zeiz gorngv mingh mienh lunx wuic daaih lorz m'sieqv lorz mv baac mingh taux wuov lorz Tin-Hungh bun mbuo buatc maaih deix horpc nor, hnangv jang saeng-biauv gorx gorngv, mangc yie buatc horpc nyei, ninh mbuo hnangv zungv daaih daux gaux daaih lauh nyei, liuz nor cingx daaih mingh lorz duqv buatc yiem naaiv. Naaiv naaic yietc diuh za'gengh zien. Mbuo nyei nqorngv ngaengc oc, fin-saeng aac, mbuo nyei nqorngv mau nyei. Tin-Hungh dorh jienv mbuo mingh. Ndongc haaix go, ziex cin kilo maiv gunv. Mbuo yaac daaih lorz duqv buatc. Hnamv daaih nqorngv ngaengc lorqc, weic zuqc mbuo Sen nyei nqorngv naaic haih mbaeng nyei. Se laengz zingh Ziouv lorqc, zingh. Li gaengh gorngv nyungc niaa, Li aac. O, laengz zingh gauh Sen, muonz gorx mbuo gorngv jienv mingh yie yaac maaih waac naaic nyei. Yie mbenc jienv gunv maaih i norm hnangv zoux nyei. Liuz nor da'yietv norm waac naaic nor yie oix naaic taux gorx, gorngv taux dorng jaa nyei jauv orqc nor, dongh mv gaengh duqv buangh dorc wuov nor, ndaangc nor gorx maaih wuov daux gaux waac fai maaih haaix nyungc za'eix oix gorngv mbuo zuqc dorng jaa caux juangc sienx nyei mienh fai maaih haaix diuc oix lorz dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor yiem juangc sienx Yesu nyei fai hnangv haaix nyungc wuov. Yie oix mbuox deix, oix hiuv deix naaiv nor tov mbuox deix yie oc. O, laengz zingh muic li naaic taux mbuo zanc nor yaac mv za'gengh ndongc haaix bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac nor, daaih gorngv hiuv duqv gorngv, o, ninh nyei biauv nyuoz naaic ninh yaac daaih sienx Ziouv nor, mbuo yaac lomh nzoih sienx Ziouv nor daaih ndongc hnangv, yaac mv maaih ndongc haaix camv lorqc. Aengx naaic ganh joux fai? Laengz zingh gaax. Da'nyeic joux nor, yie naaic, yie buatc maaih yietc diuc Ziouv bun zingh nyeic bun gorx se haih fiev a'jang mbuo gorngv heuc zoux waac-dau fai? Waac-puix, waac-puix, mv buatc mbuo nyei Iu-Mienh orqc, mv maaih mienh camv haih fiev duqv hnangv naaic. Yie buatc naaiv yietc diuc se benx Ziouv nyei zingh nyeic bun gorx daaih nor, gorx hnamv taux oix longc naaiv nyungc zingh nyeic daaih fiev camv nyei daaih orn mienh juangc sienx Giduc nyei sienx fim nyei fai, fai aengx maaih ganh norm dongh gorx fiev daaih taux sienx fim nyei jauv nor, yie aengx mbenc jienv aengx oix duqv muangx nyei se gorngv maaih nor. Laengz zingh oc. Dongh wuov yie ndaangc fiev duqv deix wuov benx Yesu cuotv seix nyei waac-pioux mv baac an dapv gau phone lauh nor ninh daaih dingc laaih mi'aqv, lorz mv buatc. Liemh zeih gorngv nor yaac daaih gorngv nzengc nor. Yie hnamv jienv gorngv maaih nzunc baav se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nor, mienh yaac haiz Ging-Sou camv nyei. Liuz se gorngv nzung yaac fih hnangv nyei, nzung yaac mienh maaih camv nyei. Hnangv naaic mbuo, yie hnamv jienv gorngv nzunc baav naaic mbuo haih duqv Ziouv nyei zingh nyeic bun mbuo naaic, mbuo haih benx deix naaiv heuc zoux waac-puix fai waac-pioux naaiv bun mienh nor, ninh mbuo haiz yietc nyungc siang nor, ninh mbuo aengx gauh oix zaeng normh muangx liuz nor, maaih ziex joux waac naaic haih tengx duqv ninh mbuo haih wuov goiv ninh mbuo nyei hnyouv fai haih wuov tengx orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, maaih nzunc baav ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Laengz zingh gaux duqv mbuox naaiv za'gengh benx yietc nyungc zingh nyeic longx nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx aengx longc naaiv nyungc zingh nyeic haih daaih tengx duqv mienh camv. Ih muonz yie duqv muangx daaih nor, yaac kungx haic bieqc hnyouv nyei, ninh mv ndongc haaix kouv. Yie hnamv daaih, hnamv mbuo gorngv taux mienh lunx nor, gorngv taux mbuo nyei mienh waac nor, mv hiuv ndongc haaix camv, mv baac ninh kungx haic nyei bieqc hnyouv nyei. Laengz zingh gorx zangv. Tov Ziouv ceix fuqv bun gorx longc naaiv nyungc zingh nyeic aengx zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Laengz zingh. Yie tov naaic nyei nzengc yiem naaiv oc. Bieqc ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh oc. Laengz zingh Li nyei waac naaic, yaac laengz zingh ndau wuov saeng-biauv gorx nyei gorngv taux longc naaiv diuh, naaiv nyungc za'eix lorh gengh haiz longx haic. Weic zuqc jiex ndaangc nor mbuo longc mv deix waac-puix mingh gorngv nor, yie mbuo, yie duqv bungx cuotv yiem TikTok. Za'gengh maaih mienh mangc camv gau, 140 lengh cin. Naaiv naaic bun ninh mbuo siang, liuz yaac bun ninh mbuo haiz horpc lunx nyei wuov baan. Mienh mv sienx yaac muangx, mienh sienx yaac muangx, mienh mv sienx yaac muangx, yaac daaih haiz maaih waac naaic camv gau. O, mv deix naaiv zoux nyungc sai, mbuo Iu-Mienh ziouc maaih ndongc naaiv nyei mienh, hnangv naaiv nyei mienh. Liuz nor ninh mbuo buatc jiu-baang nzueic gau, ninh gorngv, mv nyungc biauv naaiv yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo heuc zoux kaeqv biauv fai haaix nyungc dorngx longx ndongc naaiv. Fu nor mv deix mienh lunx mienh naaic gorngv nyungc waac naaic ndongc naaic kuh muangx. Iu-Mienh zungv gaengh haiz jiex. Ninh mbuo maaih comment camv gau yiem nyei TikTok, maaih 100000 mienh, 140000 mienh, ninh mbuo comment faaux mangc faaux naaiv. Naaiv yietc diuh naaiv haiz ih muonz saeng-biauv gorx gorngv taux gengh haiz longx nyei. Daux gaux jienv mingh, se gorngv Tin-Hungh bun gorx longc mv diuh zingh nyeic fu-sux nor, za'gengh longx haic. A'jang mbuo muangx nor kungx baaux deix mv gaengh maaih nzung nzoc nyei jauv naaic mbuo haiz zaeng jienv mv oix bun piatv yietc norm yaac aqc. Aengx maaih nzung nzoc, aengx maaih gan jienv nor, mbuo aengx gauh duqv ninh ganh haih ndaix daaih biu ndimc mba'nziu nqoi liuz oc. Nor, laengz zingh oc fin-saeng. Tov fin-saeng maaih haaix nyungc tipv deix nyei fai? Hnangv daaih naaic, maaih waac naaic, meih bun deix bun nzoih naaic, naaic. Laengz zingh oc. Aengx borqv jienv deix li nyei waac naaic mingh nor, yie aengx ganh oix hiuv deix yiem gorx nyei norm zingh nyeic haih fiev duqv mv deix waac puix daaih naaiv. Gorx hnangv haaix nor oix hiuv gorngv, gorx hnangv haaix nor duqv norm zingh nyeic daaih, gorx yiem haiz daaih liuz gorx ganh oix hoqc daaih fai maaih haaix dauh njaaux gorx daaih fai liuz, gorngv mbuo aqv. Laengz zingh dauh naaiv oc. Dongh benx waac-puix fai waac-piux nyei jauv naaiv se dongh fai ndaangc zinh ndaangc corc faix-faix nyei mv baac haiz wuov taac fin fin-saeng gorngv oc. Fin fin-saeng gorngv aqv, yie daaih fin yaac maiv ndin wuov. Ndaangc gorngv maaih deix wuov maaih camv nyei yiem wuov, maaih deix ninh mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz gorngv, ninh gorngv yiem Meiv Guoqv yaac maiv yuoqv liuz nqa'haav yie mbuo gorngv mingh naaic, o, naaic yiem Meiv Guoqv naaic za'gengh mv yuoqv fai? Ninh mbuo gorngv mv zeiz lorqc, naaic yuoqv nyei mv baac waac-piux daaih oix zuqc gorngv cuotv hnangv naaic aqv. Haiz wuov, jiez gorn se yie duqv muangx yiem wuov taac fin fin-saeng die nyei ndaangc liuz nqa'haav daaih yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie dorh jienv yie haih lorz duqv ziex joux daaih puix jienv. Liuz, aengx tov naaic deix gorx jienv mingh, gorx hiuv duqv mv deix waac liuz aengx hiuv duqv ninh hnangv nor haih puix duqv nor, gorx haih njaaux ganh dauh nyei fai? Gorx oix njaaux ganh dauh nyei fai? Hnangv daaih gorngv njaaux nor se aqc nyei, mv baac se gorngv juangc jienv caangh laangh jienv mingh nor, haih borng duqv deix nyei. Oix bun deix hnyouv qaqv gorx gorngv, zien-zien nor mienh nyei nyungc waac puix nor, mbuo lorz duqv muangx aqc nyei nor, gorngv gorx zipv duqv norm zingh nyeic daaih liuz nor, gorx aengx maaih hiuv duqv ninh nyei eix leiz nyei nor, oix bun gorx aengx njaaux jienv mienh mingh bun mv dungx laaih mv deix waac wuov nyungc. Yie ganh zien-zien yie ganh mv baac oix gorngv, yie ganh haih fiev benx Janx-Taiv nyei mv baac mienh waac nor yie mv maaih mienh waac daaih gorngv daaih an duqv nor, yie mv haih zoux. Mv baac zien-zien yie mv baac oix haic. Laengz zingh ih muonz duqv muangx gorx nyei deix nzung. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh yietc zungv oc, dorc naaic nyei waac naaic liuz laengz zingh saeng-biauv nyei. Liuz nor hnamv jienv gorngv se gorngv gorx haih nor, ciev deix njiec naaiv bun dienx taaih nyei oc. Caangh laangh bun deix yie mbuo haih oix hoqc jienv mingh. Liuz nor hnangv naaiv nor mbuo nyei ziangh hoc borqv jienv mingh yaac mv maaih camv. Fin-saeng aac, yie buatc mienh fiev fienx daaih camv gau. Liuz nor ih muonz nor mbuo mangc deix ndau wuov mbuo mienh muoz-doic nyei fienx. Liuz nor mbuo aengx daux gaux weic maaih camv mienh nor fungx fienx daaih heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Tov wuonh doqc fin-saeng, tov wuonh doqc fin-saeng mangc jienv, dangh tov fin-saeng tengx daux gaux. Ok. Haaix nor wuonh doqc fin-saeng mangc jienv mingh maah. Ndau wuov nyei waac naaic nor, yie mv maaih hiuv waac naaic camv lorqc. Nyei waac naaic nor, yie haiz meih haih gorngv waac-puix nyei. Naaic nor yie haiz, yie naaic gaax meih haih gorngv waac-pien nyei fai nyungc? Waac-pienx la'haaix nyungc? Hnangv daaih meih zoux zinh koux nor, meih mv haih gorngv waac-pienx lorqc. Hnangv daaih zoux pienx nor hungh hec, mv baac gorngv pienx nor mv nangc haih gorngv nor. Mv baac gorngv Tin-Hungh tengx jienv mv dungx zoux pienx lorqc. Hiuv duqv meih nyei ziangh maengc, mv pienx, weic zuqc meih ziangh zingx nyei mienh. Mv zeiz naaiv jiu-baang maiv ginv meih daaih nanv benx zinh koux nyei mienh. Naaiv se longc jienv nyei, longc jienv nyei. Yiem jiu-baang naaic zoux zinh koux nyei mienh naaic za'gengh oix maaih wuonv nyei hnyouv, wuonv nyei sienx fim, maaih wuonv nyei maengc, cingx daaih haih duqv goux ndau wuov jiu-baang nyei zinh, mangc jiu-baang nyei zinh, cuotv zinh bieqc la'haaix. Naaiv yietc norm gong dongh longc jienv haic oc. Ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei singx dinc fai Tin-Hungh nyei biauv nyuoz nyei mienh gong yietc zungv nyei naaic, naaiv zinh nyaanh nyei jauv nor za'gengh benx longc jienv haic. Maaih ziex norm jiu-baang mbaaix weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv. Se gorngv goux zinh koux dauh maiv zingx fai zoux mv horpc nor, jiu-baang haih mbaaix haih waaic nyei. Benx yietc norm gong za'gengh tov Tin-Hungh dorh jienv meih, haih gorngv waac-puix mv baac meih mv haih gorngv waac-pienx. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, meih za'gengh benx dauh tov Tin-Hungh tipv qaqv meih. Yietc nyungc naaiv haiz ih muonz naaiv se haiz mv duqv buatc meih m'sieqv dorn hmien. Naaiv hnamv daaih yie mv baac jangx taux meih m'sieqv dorn hmien, tov za'gengh jauv diuh nzung wuov, dongh ndau wuov mbuo zuqv jienv lunx maeng, zuqv jienv ndau wuov mienh lunx mienh nyei dienx taaih nyei wuic wuov, lunx maeng wuov, zuqc souv jienv baaux nzung i dauh naaic meih m'sieqv dorn dongh dauh zeiz fai? Zeiz nyei oc, nyei m'sieqv dorn dongh naaic dauh. O, gengh ziangh duqv longx nyei oc. Mv baac ninh maiv cuotv hmien cuotv mueic bun yie mbuo mangc ih muonz, mv bun dienx taaih mienh mangc ih muonz, haih korv-fiqv haic. Se laengz zingh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh meih duqv guangc jienv ziangh hoc daaih caux yie mbuo jiu tong ih muonz nyei naaiv dienx taaih. Laengz zingh camv yaac aengx gorngv waac-puix ceng dienx taaih, dienx taaih gorngv dienx taaih se zoux gong jangv jienv mingh wuov douc, se laengz zingh camv. Liuz nor, mangc gaax nqa'haav maaih haaix dauh buatc haaix norm waac daux gaux fai? Buatc nor mbuox oc. Yie mv baac mv duqv doqc. Bun doz fin-saeng mangc buatc fai? Bun doz fin-saeng mangc gaax. Daux gaux waac orqc. Domh mienh fiev daaih heuc mbuo daux gaux waac maaih fai? Jangx mbuo gorqv-mienh, muangx jienv gorqv-mienh nyei. Mbuo hitv zaah mangc nor, ninh ndortv ziangh hoc lauh deix nyei. Daaih laengz zingh waac oc. Ziangh, Leiz Ziangh Fin naaiv. Ndau wuov, se naaiv maaih dauh, dauh naaiv oc, za'gengh bungx cuotv naaiv oc naaiv, ndapv deix mbuo mienh. Dauh naaiv heuc ndau wuov ธีรวัฒน์ oc, naaiv yie mbuo Janx-Taiv mbuox. Ndau wuov ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix loz dorn oc. Ninh gorngv loz dorn ndau wuov, ninh bieqc wuov ndau wuov yie mbuo heuc gorngv ndau wuov ICU norm qongx za'gengh benx ndau wuov hniev, maaih baengc hniev nyei mienh bieqc wuov norm qongx wuov, ICU. Ninh mbuo heuc loz dorn. Hiuv duqv ninh benx haaix nyungc benx mbuo mv hiuv, mv baac se ninh bieqc taux norm dorngx nor hiuv duqv gorngv benx baengc hniev nyei mienh cingx daaih bieqc taux norm dorngx. Ninh nor dangh tov wuov doz fin-saeng jangx jienv daux gaux weic, wuov heuc loz dorn, loz dorn. Yie buatc wuov dauh hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh nyei fai oc? Maaih oc, maaih nyei. Yie mv haih bungx duqv cuotv niaa. Fin-saeng gunv benx doqc aqv, div buatc yie bungx cuotv. Ok, naaiv maaih dauh Jiam Fin Leiz. Ninh gorngv tov daux gaux weic yie oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng dauh dauh hmuangv doic baengh orn nyei. Mv dauh heuc daux gaux weic ninh hnangv, mv hiuv duqv daux gaux weic haaix nyungc. Orv, daaih ndau wuov Jiem Fin Li gorx nor, ninh oix daaih ndau wuov naaiv Taiv deic bieqc taux Laauh Guoqv mingh. Ninh nor daux gaux weic deix ninh nyei jauv jiex mingh jiex daaih orqc. Yie hnamv daaih ninh mbenc jienv aav lamh cuotv guoqv, ninh yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz oc, ninh aav lamh cuotv guoqv. Ninh daaih nor, daaih ninh hnamv daaih mingh taux deix jauv nor se daux gaux weic ninh. Liuz maaih dauh heuc, mbuo a'hneiv wuov deix nor mbuo mv doqc aqv. Liuz ga'ndiev maaih dauh daaih wangc, ninh gorngv tov yietc zungv zieqv nyei bou daux gaux weic ninh nyei sieqv, a'hmuangx, cing-nyie mborqc mun orqc, cing-nyie mborqc mun, zaux mborqc naaiv mun, mv mingh daaih duqv. Ninh mingh zaah mangc liuz, maiv buatc maaih haaix nyungc mv baac nor corc mun haic. Daaih wangc orqc, daux gaux weic ninh sieqv. Liuz, Mv maaih oc, liuz yie mv maaih mi'aqv. Ok. Naaiv maaih dauh, ninh gorngv yie se weic ninh nyei fu'jueiv nor maah, cả đời vì con naaiv ninh gorngv, hnamv jienv camv dauh zingv nyei bou daux gaux, tov Ziouv tengx yie zorc longx yie nyei baengc. Ninh butv baengc, yiem jaangh nyei baengc oc, yiem jaangh nyei baengc. Yiem jaangh nyei baengc butv, mbuo mingh jaiv buoz wuov, ninh butv nyungc baengc. Weic ninh. Hnangv naaiv, naaiv doqc mv dauh nduov waac ninh fiev daaih haiz gorngv hnangv naaiv, naaiv doqc aqv. Naaiv waac oc, waac gorngv, a'naaic gorngv waac gorngv horpc gorngv zuqc ninh jatv gorx, mbuo mueic cuotv nzengc nor tov Tin-Hungh ganh tengx, tengx a'naaic. A'naaic hiuv duqv longx dauh. Maa mv dungx yiem biauv mv dungx nzauh, sieqv mv nzauh, sieqv yiem naaiv gunv cuotv, maa gunv yiem biauv tengx sieqv nzauh, tengx sieqv longc qaqv zungx qaqv. Liuz, liuz mi'aqv oc, mv maaih mi'aqv oc. Aengx dauh heuc Nyaanh Dangc Youz, Nyaanh Dangc Youz fai? Dongh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie yiem, ndie-sai biauv, ndie-sai biauv. Ok. Mv dauh butv youz gorx mbuo daaih benx youz, ninh mbuox nzunc yie mi'aqv, yie mbuo daux gaux weic ninh nyei. Yaac tov fin-saeng daux gaux weic oc, Nyaanh Dangc Youz nor. Dangc Nyaanh, Dangc Yauh Nyaanh oc. Dangc Yauh Nyaanh, se Dangc Yauh Nyaanh. Daux gaux weic Dangc Yauh Nyaanh. Fin-saeng mbuo nyei liuz fai? Liuz aqv oc. Nor, ndau wuov maaih dauh nyei muoc mbuo, ninh mbuo bun fienx hiuv gorngv nyei, dauh heuc Nguiz fai ninh nyei mbuox heuc Zoih Gaanx. Ndau wuov mbuo daux gaux bun ninh, ninh butv ipv zeiv nyei baengc. Liuz nor mingh taux ndie-sai gorngv ninh nyei baengc kouv haic nyei, aqc duqv zorc. Liuz nor se gorngv mbuo naaiv mienh muoz-doic dauh hiuv maaih haaix nyungc za'eix nor, tov mbuox deix ninh mbuo. Liuz nor mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac faaux njiec bieqc cuotv nyei ziex norm dorngx mingh zorc, mv haih dingh. Yiem Naamh Bung nyei, Baqv Bung nyei ndie juix mingh la'ndiev Naamh Bung yaac nyanc yaac mv haih horpc. Liuz nor ninh mbuo tov mbuo daux gaux. Ninh nyei mbuox heuc Fongc Zoih Gaanx, ih hnyangx duqv 38 hnyangx. Liuz nor tov mbuo doqc fin-saeng daux gaux yie ganh nyei biauv nyuoz, nyei dorn caux nyei m'sieqv, caux mbuo Guei Sen nyei, caux fin-saeng nyei fu'jueiv, fu'jueiv faix. Naaiv se liuz aengx dangh hnamv daaih nzengc njiec mbuo naaiv, maaih haaix dauh maaih haaix nyungc nor aengx tipv deix oc. Ndau wuov, naaiv dien ndau wuov, hiuv duqv ndau wuov, maaih dauh gox heuc mbuo hnangv daaih mbuo jangx duqv nyei, Yauh Jiem, Jouh Jiem, gox Jouh Jiem, Jouh Jiem gox yiem Mungv Naan wuov, cingx jaa ninh ceix gorngv waac. Naaiv ninh maaih deix baengc nyei, mv baac ninh maaih hnyouv ziex nyungc nzauh yiem ninh hnyouv la'haaix nor. Naaiv ninh gorngv heuc ndau wuov tov mbuo tengx daux gaux weic, dangh mbuo daux gaux weic oc, daux gaux weic dauh ndau wuov, hnangv daaih mbuo jangx duqv nyei lorqc, ndau wuov Jouh Jiem, Jouh Jiem gox wuov, mbuo Jouh Jiem gox mbuo jangx duqv nyei. Hnangv naaiv ndau wuov Guei Sen, Guei Sen fin-saeng nyei m'sieqv dorn hnangv nor, douc yie mbuo daux gaux weic deix, mv gaengh benx die saah? Mv gaengh duqv benx die oc, fin-saeng aac, zorc zuov jienv fu'jueiv cuotv seix nyei, mbenc jienv nyei oc. Yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux bun wuov nyungc-nyungc duqv Ziouv nyei fuqv, nyungc-nyungc duqv mbaangc oc, fin-saeng aac. Dauh nzunc zoux die nor yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac Mbuo maaih siang naaiv maaih dauh naaiv Ziouc Ngic, ninh gorngv heuc mbuo daux gaux a'hmuangx maaih naang bieqc ninh biauv orqc. Deix nor mv dungx gamh nziex oc. Se gorngv ih zanc corc mangc jienv dienx taaih nor, mv dungx gamh nziex. Daux gaux nyei jauv ziex nyungc, mv zuqc gorngv dorh yiem loz wuov orqc, mbuo buatc nyungc ziex nyungc laaix, mv dungx gamh nziex. Yie maaih nyanc mingh wuic Taiv-Guoqv. Maaih dauh Nzungx Lorh, ninh gorngv tov daux gaux weic bun ninh maaih zinh maaih nyaanh mingh Taiv-Guoqv nyei wuic. Taiv-Guoqv nyei wuic, Taiv-Guoqv wuic zuiv jienv nyei oc. Se gorngv maaih hnyouv naaiv daaih duqv nyei lorqc. Dauh fin-saeng nor ninh benx wuov Caan Ba'miuh, mv baac ninh haih gorngv mbuo mienh longx gau yaac haih fiev mbuo mienh Iu-Mienh nzaangc nor. Heuc Dungx Lorh nor, heuc Dangx Lorh. Ok, hnangv naaic mbuo mbuoqc naaiv hnangv oc, mbuo daux gaux camv nyei. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv nzie ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Ih muonz hnangv dingc daaih yie mbuo Iu-Mienh mienh lunx nyei dienx taaih yie mbuo aengx juangc jienv duqv cuotv. Laengz zingh Ziouv bun camv mienh muoz yiem norm-norm guoqv maaih yie mbuo Iu-Mienh, yaac caux jienv yie mbuo, liouh jienv hnyouv mangc yie mbuo, gorngv waac daaih orn yie mbuo, yaac maaih deix qiemx zuqc yie mbuo daux gaux weic. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun naaiv deix mienh, ninh mbuo tengx jienv mangc, tengx jienv orn hnyouv bun yie mbuo mienh lunx mienh, bun yie mbuo maaih qaqv aengx juangc jienv fu-sux Ziouv jiex naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, ih muonz yie mbuo duqv zipv yietc dauh yie mbuo nyei doic bieqc daaih taan zingh ginx longx haic. Liuz gorngv cuotv ziex nyungc daaih tengx yie mbuo. Liuz nor ziouc yie mbuo juangc jienv daux gaux. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx dienx taaih naaiv haih maaih norm qangx, maaih norm ziangh hoc, liuz dongh yie mbuo yaac haih ginv dongh maaih deix kuv mienh lunx mienh, kuv hmuangv doic bun ninh mbuo bieqc daaih taan ninh mbuo nyei zingh ginx, liuz oix bun ninh mbuo fienx duqv aengv cuotv, zunh cuotv bun camv mienh duqv hiuv, liuz duqv hoqc duqv orn hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo daux gaux, yie mbuo haiz Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv Fin-Saeng gorngv daux gaux weic dauh loz dorn yiem Taiv-Guoqv ninh nyei baengc hniev nyei, ninh bieqc taux gauh hniev jiex wuov qongx yiem ndie-sai biauv yiem jienv wuov, ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz sienx ndie-sai liuz yaac bangc kaux Ziouv Tin-Hungh heuc camv mienh daux gaux weic. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh dauh dorn liuz zorc longx bun ninh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc jienv daux gaux weic dauh Jiem Fin Li, daux gaux weic ninh mingh cuotv guoqv, ninh oix yiem Meiv Guoqv, ninh oix bieqc Laauh Guoqv taux Taiv Guoqv la'haaix. Ziouv aac, ninh mingh nyei jauv, ninh maaih hnyouv fu-sux Ziouv, Ziouv ganh yiem jauv dorh ninh mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, naaiv yie mbuo zipv duqv dauh daqc waangc gorx fai ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei sieqv. Tov Ziouv ganh ziux goux dorh jienv zorc longx dongh ninh mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh hiuv, Ziouv ganh tengx. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic maaih dauh dangc Yauh Nyaanh, ninh nyei yiem jienv ndie-sai biauv kouv nyei, dongh ninh butv nyei baengc, ninh qiemx zuqc Ziouv tengx. Tov Ziouv ganh taux hiuv dongh naaiv dangc Yauh Nyaanh mun nyei dorngx, qiemx zuqc nyei dorngx, Ziouv longc ndie-sai haih zorc longx bun ninh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, dongh yie mbuo duqv hiuv jiex daaih liuz naaiv siang-siang yie mbuo aengx duqv hiuv yietc nzunc se zoih ganh gorx, yie butv liepc zeiv nyei baengc yiem wuov Đắk Tân jiu-baang, yiem naaiv Đắk Nông se jiu-baang go. Ziouv aac, ninh lunx nyei corc duqv 38 hnyangx hnangv, mv baac ih zanc ninh zaah mangc daaih ninh nyei liepc zeiv waaic. Weic naaiv mv haih saax dongh ninh nyei sin zaangc nyei wuom. Ziouv aac, ninh mingh ndie-sai biauv mingh camv norm dorngx, mingh yiem faix, mingh taux hlo, ninh mingh liuz lorz ndie mienh, ndie gaeqv, ndie miev ziex nyungc yaac lorz liuz aqv. Mv baac nor ih zanc zaah mingh mangc buatc ninh janx gorngv ninh nyei liepc zeiv benx waaic mingh, aqc zorc duqv longx. Ziouv aac, ih norm ziouc se gorngv yie mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo mangc, yie mbuo buoz za'eix nor, yie mbuo za'gengh mau buoz-zaux, yie mbuo mv haih tengx. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv daaih, Ziouv zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Yie mbuo kungx hiuv daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, dongh Naa^saa^letv Mungv nyei Ziouv Yesu, Ziouv meih taux, meih zorc longc dongh ih muonz dongh yietc zungv dongh mbuo qiemx zuqc lengc jeiv jiex wuov dauh zoih ganh gorx oc. Bun ninh nyei liepc zeiv baengc maanc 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 haih duqv longx daaih. Ziouv bun ninh nyei sin zaangc ninh nyanc duqv hnaangx, hopv duqv wuom, bun ninh nyei sin zaangc maaih qaqv, liuz dorh ninh liepc zeiv baengc gunv zoux gunv longx. Ziouv aac, tov Ziouv zoux Ziouv nyei mbuoqc horngh sic jiex wuov dauh gorx nyei maengc, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic taux naaiv Wuonh Sen youz juangc jienv cuotv dienx taaih. Ninh jangx taux ninh nyei dorn, ninh mingh sieqv, ninh daux gaux weic tov Ziouv orn hnyouv ninh nyei, yaac ceix fuqv, yaac goux jienv ninh nyei sieqv dorn caux ninh nyei dorn, bun ninh baengh orn, bun ninh nyei jiex zunv dingc hnyouv doqc sou oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo yaac fih hnangv nyei daux gaux weic naaiv Guei Sen fin-saeng, ih zanc ninh nzuonx daaih ndiev caux maa dimv bung, mv baac ninh nyei sieqv dorn yaac aav lamh taux ziangh hoc ndutv sin aqv. Ziouv aac, naaiv se daauh nzunc ninh zoux die zoux maa nyei mienh, ninh mbuo camv nyungc corc mv gaengh hiuv, mv baac camv nyungc corc siang nyei bun ninh mbuo. Tov Ziouv ganh orn hnyouv, tov Ziouv ganh tengx taux ninh nyei sieqv dorn, bun ninh sieqv dorn haih henv taux norm ziangh hoc ndutv sin nyei ziangh hoc haih duqv fu'jueiv ngaaic nyei oc. Goux jienv fu'jueiv caux maa duqv Ziouv nyei baengh orn, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yiem Taiv-Guoqv maaih dauh jouh Jiem Gox daaih heuc daux gaux weic dongh yie mbuo duqv taux wuov yiem mungv naanh ninh yaac zipv yie mbuo longx gau. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv ninh zanc-zanc bungx waac daaih orn hnyouv yie mbuo, ninh jangx yie mbuo, yie mbuo yaac maiv la'kuqv dongh wuov dauh jouh Jiem Gox, ninh zanc-zanc tengx yie mbuo, orn hnyouv yie mbuo. Ih zanc ninh butv jienv baengc, Ziouv aac, yie mbuo mv haih taux wuov, mv baac yie sienx gorngv yie mbuo juangc nduqc dauh Aa Die se Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo jouh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv zorc longx yaac tengx jienv dongh dauh jouh Jiem Gox nyei baengc, dongh ninh qiemx nyei dorngx longx duqv jiex oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo maaih dauh naaiv ziouc ngih, ninh gorngv heuc ih jaax hnoi dongh ninh jiex daaih nziex mv baac ninh siang-sienx fai dongh ninh nyei biauv maaih naang ziex nyungc fai haaix nyungc bieqc daaih zoux bun ninh gorngv haih gamh nziex. Ziouv aac, tov Ziouv bun ninh sienx fim haih hingh duqv jiex dongh mv deix naaiv, mv dungx gamh nziex. Naaiv mv zeiz buatc guaix buatc haaix nyungc fai la'haaix. Naaiv se yie mbuo baamh mienh naaiv yiem baamh gen naaiv mv deix jauv naaiv yie mbuo buatc nyei, mv baac se gorngv yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev nor yie mbuo haih gamh nziex. Mv baac yie mbuo ih jaax hnoi yie mbuo yiem jienv njang-laangc, yiem jienv Ziouv nyei njoux en ga'ndiev nor, mv deix jauv naaiv yie mbuo maiv funx daaih zaeqv duqv, maiv funx daaih haeqv duqv yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv ganh bun dauh ziouc ngih gorx naaiv bun ninh haih henv nyei sienx fim haih hingh duqv jiex mv kang sic oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv maaih dauh daux gaux weic Ziouv nyei bou se miuc gorx-youz. Ninh haih gorngv yie mbuo mienh waac longx nyei, mv baac taux naaiv Taiv-Guoqv nyei wuic ninh yaac gorngv ninh oix mingh, mv baac nor zinh nyaanh nyei jauv ziex nyungc mv mbienc, ninh gorngv heuc daux gaux weic Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec yiem ninh biauv zong hmuangv doic. Taux nor ziouc ninh mbuo haih lorz duqv gaux zinh nyaanh mingh Taiv-Guoqv nyei bieiv zeiv wuic, lomh nzoih juangc jienv duqv taux wuov laanh orn hnyouv laanh, bun laanh nyei sienx fim haih hlo faaux yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv juangc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh, se maaih naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng Die, maaih Guei Sen, maaih Wuonh Sen, maaih Naaic, maaih Li, yietc zungv bun yie lomh nzoih juangc jienv duqv wangc siangx, duqv Ziouv Tin-Hungh hietv youh yie mbuo lomh nzoih juangc jienv gapv zunv juangc jienv cuotv dienx taaih, bun yie mbuo mv zeiz zoux hnoi baav, mv baac zoux jienv mingh, bun yie mbuo gorngv nyei waac fai yie mbuo zoux nyei hnamv daaih oix duqv orn mienh nyei hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc yaac nzengc yie mbuo naaiv aqv. Yie mbuo guon ziangh hoc dingh njiec yiem naaiv. Ziouv goux jienv yie mbuo baengh orn nyei bueix muonz taux njang. Ziouv goux jienv yietc zungv liouh hnyouv muangx muangx yie mbuo dienx taaih nyei mienh yietc zungv fih hnangv nyei duqv Ziouv nyei baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo dongh hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Lorz se laengz zingh oc, laengz zingh ndo waac saeng-biauv youz dongh ih muonz duqv caux yie mbuo cuotv dienx taaih. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv nyei naaiv, mbuo mienh lunx mienh guanh, mbuo dingh zingh mbuo naaiv dieh norm leiz-baaix nyei mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic fai gaengh hiuv weic zuqc dieh norm leiz-baaix nyei naaiv yie yiem Li Sien Lorh, yie Li Sien Lorh maaih deix gong nyei, maaih deix caangh laangh gong. Weic zuqc naaiv yie mbuo maaih ziex norm guoqv nyei mienh daaih naaiv norm Sien Lorh caangh laangh gong yietc zungv nyei naaiv dienx taaih nyei mienh, dienx taaih nyei njiec caux jienv. Hnangv nor daaih mbuo maaih maaih jiu tong oc. Hnangv nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Hnangv nor se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Baengh orn oc mienh doic.